Kalian tahu lah siapa saya ya. Masa nggak ada orang channel dua anjing gitu. Ini ada adik sebagai kontes. Kita jadi gue mati gara-gara spinner tadi bang. Anjing memang bangke asu asik tai asu bangke ya bocil gue dong. Ini cepet banget gue turu anjing gara-gara Spino tadi. Enaknya lawan Carno tadi malah Spinonya agak lain ya gitu dah. Ya gitulah anak setan satu itu. Biasanya itu Spino itu anak bodoh-bodoh dikit itu Gorgon ngikil siapa itu. Buset Gorgon ngikil siapa. Ini sesuatunya kayak gitu. Ya, kerja misi susah banget anjing. Gue di game ini siapa saja gue yang terkeren. Ada kakak yang itu. Iya ada Dino Black udah beli tadi juga. Kayaknya belum juga. Ada orang ini. Cuma Dino Black saja cok yang Indo kah? Ada server sebelah sini punya sisi ini lock masih bayi cok. Dia kan nyebalan aja itu lock anjir. Gak ada parah dalam ini anjir. Tadi gak bisa. Apa dia udah keliru apa? Gua ganti server dulu ya bisa. Nah, ini baru bagus nih PSG nya. Biasa 18. Itu situ dia. Itu buat banget sendiri sumpah dia. Gorgon dari makan di sebelah ini anjing buat banget cok. Cuma ada juga monyet ya tahu anjir. Nih anak gue ini sangat si gue tinggal satu nih cuma ketiga malas karena 30 meter makasih. Ini udah nih kayaknya kita pakai bagus ini sakit dulu di mic ini bohong. Ambil kendaranya dia dulu. Nah ini kayaknya gua akan beli sama apa cara kali. Kalau patut tudang ini agak lain tuh langsung jalannya kayak ini bisa tuh yang gak ada patut tulangnya. Ini lumayan patut tulangnya buat walaupun gak bisa juga kayaknya kayak agak lanjut kiranya kayak tebal ini videonya agak lain. Ini nih agak beda nih. Satunya jelek nih. Udah ini ada kali. Udah dulu apa kan? Gue malas sih jadi jelek gue ada bacot. Mau gue 50 subscriber biar bisa live gitu ya.
Oh, sangat responnya sangat di luar nulur gitu. Sumpah anjing. Betulnya begini. Respon dia 9 nggak ada air pula bangke. Langsung ada potong ini gua anjing dulu. Udah bisa ini ada orang Indo di ini nggak ada wah. Mode ya seperti mode ya seperti mode apa namanya itu makan penambah aja anjir penambah sih ini siapa sih gue udah tahu sercu lambat banget lagi jalannya aduh lama bangke kayaknya sampai sini aja videonya guys. Bye bye. Ini saya cuma memberitahukan suara saya.